State asida security forces na chaksin thaurang laukat po oina Ching amadi tamgi mafam kayada thiba humbagi thabak chathaduna khulai fagat pa amadi lona thingkraba lalholup singge Kader Singh faba leptre ngasi su Kaching district da combined security forces na thiba humbagi thabak chathabada nongmai grenade yauna khulai kaya fagat pangamle Impact News sa police ki fangba pauda ngasi ayuk pung 6 makhairom taba matamda 5/9 GR degree thaba GR dagi thazabaya pau ama fangbadagi Kaching district ke SPTS Bikramjit ki supervision makhada CDO Kaching unit ki OC Subedar S Berlan Luchingduna CDO Kaching Hianglam Police 33 Assam Rifles 5/9 GR Ekoi 126 Battalion yapun batim amana Wabagai Nate Khong Khulpali ground manakta thiba humbagi thabak chathake thiba humbadu da magazine ani galoina na Sten MKV rifle ani 12 bore single barrel rifle ani magazine ga kona na 9mm pistol ani high explosive hand grenade mapan stun grenade ama arming ring mari tube launcher mari charger ga kona na baufeng wireless set ama 9mm live round nipan 12 bore live cartridge ahom 7.62mm ge explosive cartridge taraga nipan SLR amadi AK rifles ki kap thokraba maru khara BP jacket ki vest ahum phangbangam khe khulai fagat pa se gamari laina na Hianglam police station da case ama register tawkhre haidi